73 салмақты ақ Оразбек Исламбек жеңіске жетті. Ақ Эль Исабек. Бөгелеріне шақырылып Рахатов Исхақ Жұмабеков Дастан. Бетлешке дайын тұрсын Изабеков Атай Карибов Илья Ильсан. Инки бетлешке дайын тұрсын Төлегонов Тарьел Табылдеев Масан. Еңгі бетешке 86 кг салмағында Исабеков Атай Карибов Ильса дайыр тұрсын. Сексен алты килограмм салмағында Жегешке Жәнібекұлы Стамбул ие болды.